cegah corona dengan rutin konsumsi empon-empon. Sebelumnya, jangan lupa ya untuk klik like, klik subscribe, dan klik lonceng. Sistem ketahanan dan ketebalan tubuh menjadi kunci utama bagi manusia untuk menangkal berbagai penyakit. Salah satu cara untuk menguatkan imunitas atau kekebalan tubuh adalah dengan mengkonsumsi rempah-rempah tradisional atau yang biasa disebut empon-empon. Kunyit misalnya. Rempah yang satu ini memiliki antioksidan yang sangat baik untuk menguatkan kekebalan tubuh, kata Profesor Dr. Mangesuti Agil, APT, guru besar Universitas Airlangga yang fokus terhadap kajian obat-obatan tradisional. Selain kunyit, ada juga jahe. Jika tidak ada waktu membuat minuman dari kunyit, bisa membuat minuman dari jahe. Bisa mengkonsumsi STMC. Selain itu, ada juga minuman herbal pokok yang memiliki kegunaan untuk menguatkan kekebalan tubuh. Mari kita kembali mengoptimalkan rempah-rempah yang ada di sekitar kita untuk hidup sehat, seperti yang sudah diwariskan oleh pendahulu kita, ujarnya melalui siaran pers. Menurut Mangesuti, bahan alam akan selalu lebih cepat diterima dan menyatu dengan tubuh. Ini sudah menjadi hukum alam, asalkan semua dikonsumsi dengan teratur dan rutin. Minimal 3 kali dalam seminggu, kata dia. Selain konsumsi empon-empon, Mangesuti juga menyarankan manajemen stres dengan baik, menjaga pola makan, istirahat, dan berolahraga secara teratur. Sebelumnya, Profesor Charul Anwar Nidom, guru besar biologi molekular Unair, menemukan manfaat empon-empon atau rempah-rempah sebagai penangkal virus corona yang saat ini menjangkiti beberapa negara dunia. Menurutnya, tidak perlu khawatir berlebihan soal sebaran virus corona yang saat ini terus meluas. Orang Indonesia sudah biasa memakai empon-empon dalam berbagai variasi, mulai dari minuman hingga campur di makanan. Oke, untuk quotes hari ini, jika engkau mencintai dirimu, engkau tak akan merusak kesehatan jiwa dan ragamu dengan kebiasaan buruk. Mario Teguh. Terima kasih telah menyaksikan. Sekali lagi, jangan lupa ya untuk klik like, klik subscribe, dan klik lonceng.